Allahu Ta'ala juo, yakni Allahu Ta'ala jo yang tahu. Ha, tu Allahu Ta'ala juo, yakni Allahu Ta'ala jo yang tahu. Tuhe sore yang tahu kato kito ni nok mati bilo. Ha, sebab tu sebut kato bendo baik kito buat selalu doh. Jange tok kalu-kalu, nanti umur 50 kalu, warung tok puah lagi. Ha, jange. Ha, tu. Napok doh cu? Bendo baik kalu nok buat, buat selalu doh. Jange tok kalu, ha, nanti umur 25. Lah ni baru umur 15 baru. Ha, jange. Maso mati takdok sapo tahu. Melainke Tuhe jo yang tahu. Ha, fardu takdir. Kito duk dobe, duk minum arak, duk isap ubak, isap kudo, isap lemu, isap kambing, isap bih. Ha, isap tu, isap ni, make ketung, make ni. Doh, kawe gu kito nasihat kepado kito, suruh kito tinggal. Kito tokse tinggal kalu, nanti warung dulu, tak apo. Lah ni ku umur 17 lah ni. Umur 18, 17 kalu. Nanti umur 25 ku nok gi pondok, jange. Fardu takdir gi kato gi mati tengoh-tengoh duk isap, kacik doh doh. Dio panggil mati dale maksiat cu, nok kato mano cu? Sebab tu kito keno pikir. Ha, bendo molek nok buat, buat selalu doh. Jange tok kalu, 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 jange. Ha, sebab tu buat apo-apo kito keno pikir, kito keno pikir kito sendiri, lepah tu kito keno pikir kepado duo ibu bapok kito. Nok buat bendo tok molek, pikir situ dulu. Ha, kalu ku duk tok molek lah, nyanyo kepado duo ibu bapok ku, duk saro ku, ku duk tipu dio kok tu kok ni. Ha, tok leh. Keno pikir-pikir dulu. Ha, sebab tu bendo-bendo molek nok buat, buat selalu doh. Habih situ. Dan lagi mati itu. Ha, dan lagi mati itu tiado pilih siapo-siapo pun. Sebut kato mati, yo tok pilih sapo-sapo. Walau kayo, ha, walau kayo dan comel atah pado kayo. Comel ni jangok lah. Kayo, lawe dio apo kayo ni? Lawe apo, kayo, lawe dio susoh. Ha, walau kayo, yakni lawannyo susoh. Ha, kedi tu. Dan comel, serito jangok, yakni lawannyo hudoh. Ha, dan mulio atah pado kayo. Dan lekeh atah pado kayo lagi. Samo. Sebab tu sebut kato buku mati, takdok pilih sapo-sapo. Walaupun demo ni kayo ko, susoh ko, jangok ko, hudoh ko, mulio ko, lekeh ko, demo ni sempurno ko, kaki tepok ko, hite putih ko, tok kiro. Sebab tu kana yakunu kun, jange duk baso sedih. Walaupun kito hite, kana yakunu kun. Ha, jange kato gini, oh, ore hite Tuhe ambik nyawo dulu. Ha, jange dok, buke gitu. Napok dok? Nok ore putih-putih Tuhe ambik lake-lake. Dok, buke lagu tu, Cikgu Liah. Napok dok? Buku mati takdok pilih. Walaupun demo ni susoh kayo, ha, comel hudoh, mulio lekeh, putih hite, tepok kaki ataupun tok tepok, tok pilih. Sapa maso bilo, ha, piye tulah mati. Mano dalil? Seperti firman Allahu Ta'ala, Tuhe kato, kullu nafsin. Boh mari molek ayat Quran. Kullu nafsin mubtada. Kullu nafsin zaiqatul mauti. Ha, kullu nafsin mubtada, zaiqatul mauti tu khabar. Apo arti dio? Tengok. Artinyo, arti kullu nafsin zaiqatul maut tu, tiap-tiap bernapas mubtada. Tiap-tiap bernapas dobek, yakni bermulo tiap-tiap bendo yang ado nyawo itu. Ha, tiap-tiap bernapas, yakni bermulo tiap-tiap bendo yang ado nyawo itu, khabar, ialah merasai mati, yakni keno mati belako. Ha, merasai mati, yakni keno mati belako. Tu merasai mati, yakni keno tepuh mati belako. Ha, dah itu tak apo. Merasai mati, yakni keno tepuh mati belako. Manusio. Apo dak tu? Jin, malaikat, nabi-nabi, semuo tu mati belako. Binate, bendo hok ado nyawo. Ha, deh. Itu mati belako, keno mati belako. Ado lagi masalah ni gak, nabi-nabi hok tok mati, Nabi Idris tok mati gi. Nabi Isa tok mati gi. Tapi akhirnyo mati gak. Atau Nabi Khidir. Nabi Khidir duk khilaf. Kato setengohnyo yo wali, kato setengohnyo yo nabi. Tak apolah, kito berlaku hok ambik hok, berlaku hok kato nabi. Nabi Khidir, Nabi Isa, Nabi Isa ni tok mati gi. Nabi Idris duk jahit baju dale syurgo. Nabi Isa ni nanti turun bunuh Dajjal sikit gi. Berkiamat sikit gi ke? Dajjal yang besar. Nabi Isa ni turun belawe, cike ngan kerih. Mato Dajjal buto sebeloh mati tu. Mapuh Dajjal tu. Nabi Isa ni ore tu, ore apo tu, ore turun bunuh. Tu. Tapi akhirnyo keno mati belako ni. Keno mati semuo. Sabit tu maka sesal dan rugi bagi mereka yang tak beramal. Yang tak beramal.